teman-teman semuanya, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau kasih tahu ke kalian filter Instagram terbaru. Nah, soalnya ini viral banget di TikTok. Nama filter Instagramnya Hai Capek Ya. Nah, sebelum aku mulai, buat kalian jangan lupa subscribe channel aku dan jangan lupa follow Instagram aku. Nah, karena aku udah save filternya, langsung aja. Nah, ini dia teman-teman filter Instagramnya, namanya Hai Capek Ya. Nah, ini tuh aku mau cobain. Hai, capek ya? Sama kok aku juga. Nah, jadi itu tadi filter Instagramnya. Nah, ini tuh filternya namanya Hai Capek Ya dari Renal Fadli. Nah, jadi ini dia teman-teman akunnya. Kalian jangan lupa follow Instagramnya. Dan filternya itu yang ini. Nah, kalau kalian mau simpan, beli yang simpan. Kalau kalian mau coba, pilih yang coba. Nah, itu tadi teman-teman filter Instagramnya Hai Capek Ya. Buat kalian jangan lupa like, comment, dan juga subscribe channel aku. Thank you for watching and see you next time. Bye-bye.